Weş û war benê. Allah şima de bo, Allah şerefê şima var kero, kemanîya vengê şima nêdero ma vajîme. Allah razî bo, Allah razî bo. Çîdem? Onca ameyme telewe, onca leyê jüvîn derime, onca Sîverek derime. Heya, onca Sîverek derime, nêzdîyê ma de, ma vajîme dormê ma de, onca pîyayê nasî, komala nasê esta. Hama endî ma naye ewk kerd, yanî ma vake ke geleneksel o, kerd adet, kerd tora. Her serre ma vajîme peynîya serre de ma programê xo îndî suk ra virazîyeme, mesajanê xo, mesajanê xo yê newa serrî ma tîya ra dame. Çimkî ma vajîme etîya paytaxtê Zazayan o. Paytaxtê Zazayan o. O qand ra ma îta ra vame, hînî yo? Ha, sima zerê xo mecerê, nîyadoxê ma yê delalî, sima nika vanê ke timatim sonê suk de programê xo virazenê, ma kerd edet coka ra. Heya. Nika ma oncî amayme peynîya serre, îndî serra newîye îndî qarşîyê ma der a, hînî yo? Ma het, ma het ser, baba, heya. Sate mendê, ma het, mend. Ma het ser êna, ma ewro ma vajîme oncîya emşo, ebi weşênî, ebi rindênî, ebi keyf û eşq, ma kilamanê xo, deyranê xo vame, hînî yo? Înşallah. Nika ewro ma kot derîme, siftê o derheq de qal bikerîme, kerem ke. Vajîme, ma ewro sima rê va Sîverek derîme, cao de tarîhî. Cao de tarîhî derîme. Cao de tarîx derîme. Ya, îta rê se vajîno, vajîno ke Cincixli Hamam. Îta restore kerde, se viraste, kültür merkezi viraste. Ewro kî ma kî ameyme, virno, cayê kulturî virasto. Ewro kî ma ameyme na sewe îta pêro pîya. Programê xo îtya ra virazeme. Siftê ma vajîme, seba, yanî qandê na restorasyonî, teşekurê xo, spasîya xo, berxudarîya xo, serdarîya Belediya Sîverek ma bikerîme. Ali Murat Bucak rê ma vame ke wes û war ve, honde dest kowû kî ci rê selam rusneme. Are tepîya kî ma komela xo ra teşekurê xo bikerîme, spasîya xo bikerîme. Çimkî her serre ma teyna nêverdanê, poşt danê ma. Hînî yo? Kilamanê xo ma vajîme, temburê xo, enstrûmananê xo. Ebe mesajê xo. Ebe mesajê xo. Seweta ma ra danê, hînî yo? Îna rê kî ma zaf zaf teşekur keme. Heq tey vo, Allah ci ra razî vo, hên vajîme. Se bikerîme, onca ju kilama de weşe bijîme. Nê, sifte se vajîme bao? Se vajîme? Sifte se vajîme, sera newîye xêr kerîme, ora dima kilam. Ona sera newîye nîyame ke ma xêr kerîme. Nêbeno, ma onca xêr kerîme. Peynîya programî ma sera newîye xêr bikerîme. Nê, onca ma xêr kerîme. E, tamam. Ti nika xêr ke, ez kî peynîya program de xêr kena. Peynîya program de bike. Seva sera newîye ma ameyme têlewe, vame ke îyê ke bername şêr kenê, hemû dîna ra sera newîye bimbarek vo, xeyrlî vo, sersala we pîroz be, yeni yılınız kutlu olsun. Tamam, ma se bikerîme, nika onca ebe deyre, ebe kilame devam kerîme, are tepîya kî tay qesî bikerîme, qal bikerîme. Tamam, beno birayê, beno. Ma nika kamcî kilame goşdarî keme? Ma vajî, Mustafa Bey, ya ti biwane ya. Sonerê ma mîkrofon pê bijî ba. Kan mîkrofonê ma kuye? Mîkrofonê ma kuye? Uyo, to anê beno, uyo, uyo, uyo. Ma uyo. Ewro uyo. No, nêşêro mîkrofonê ma, mi xo şaş kerdo. Keko Remzî, kerem ke. Mustafa Bey, wa Mustafa Bey jî wano. Çima ser? Dima ez kirdasîye vaja. Kirdasî vana, tamam. Çiyayê ma ver bi baye, darê şîlanê gundaye. Pepo. Va ke ez kirdasîye van, çimkî qey emşo ma mesajanê xo çar ziwana de dame, çar ziwana de kî ma kilamanê xo, deyranê xo keme. Hînî yo? Tabî, tabî. dewe de. Heya, kilama de tayê ma vajîme girane bîye. Girane bîye. Ma vajîme hîsîyatê xo giran bî. Hînî yo? Helbet, helbet. Zerrê ma helena, coka hen va. Giran bo jî bo, mîkrofon bijê verê fekê xo. Mîkrofon bijê verê fekê xo, hîn qal bike. Ha, vengê to bijê yo. Programê ma o reng reng bo. Heya. Yanî reng reng. Heme qeyde ra bo. Heme qeyde ra bo. Yanî tirkî, kirdasî, jew erebî, înşallah ma do erebî jî dana. Înşallah erebî jî dana. Înşallah. Înşallah. Sera newe de înşallah. Înşallah sera newe şima heta bêrê ma de jew jî erebî virazê. Înşallah. Çima ser. O ke mîkrofon to dest der o, to ra başlî bikerîme. Mesajê xo yo seba qandê sera newîye çiçî yo? Vajê, ara tepîya kî ê bîna bigîme. Evet, sera newe ma her kesî rê barış, güzelliğe, yanî her kesî tîya ra ma selamanê xo riçenê. Ma par barış waşt, haştî waşt, emser na serre sera 2003 de barış amey. Evet, evet. Allah rê çok şükür. Allah rê çok şükür. Allah başbaqandê ma ra jî razî bo. Kam nê eminî de yardimcî bîyo se, destê xo kerdo sî bin se, Allah heminan ra jî razî bo. Şima ser. Şima ser. Allah şima ra jî razî bo. Tabî TRT 6 olarak şima uca ra ame. Şima jî her serî yenê memleketê ma, mesela tîya nê kulturê ma tanıtmış kenê, Allah şima ra jî razî bo. O görevê ma o, sima jî weş û war be. Heq rajî vo, Allah to razî vo. Bira Nurettin, ma vake ke bira Nurettin mesajê serra newîye bidero ma. Teşekkür ederim. Ti jî weş be. Boka bütün İslam alemîne, bütün Kurdarî, bütün Zazayî, bütün İslam alemîne înşallah newe bo, înşallah rind bo. Înşallah. Înşallah yanî bol, bol rind bo înşallah. Bira Nurettin, 2014îne ra çi wazena? Wastena to çik a? 2014 de ez hoşgörü wazena. Ez daha çîyo rind wazena en azından. Yani başka, bütün başka çîyê nêvana. Çîyê nêvana, wes û war ve. Ê sima jî bimbarek bo. Allah razı olsun. Sonerê ma. Vaje. De haydi. De haydi. Se bikerîme? Mesaj bijîme, yanî kilame vajîme. Se bikerîme, ti vaje. Se bikerîme? Ewro patron ti ya, karar ti dana. Nê, hasa, hasa, hasa. Se vajîme, kilam bo. Kilam bo. Keko Remzî, kamcî kilame nika goşdarî keme? Ez vana, ez vana ma pîya vajê, ti jî vaje. Kamcî? Ma Siwer Esmasî vajê. Beno. Beno. Tamam, beno. Çimanê mi ser. Tamam. Pîya vanê sima. Ma pîya vajê. De haydi. Ya, ti vajê, ma do xo ro vajê. Tamam, beno, çimanê mi ser. Okey. La. Ci rê ya ke uza ra kopya cêno, babao. Ma vîr de nîyo, ma se kerîme. Laf ke. Hey! kêmanîya vengê şima medero, wule tim û tim, yanî hemû pêro pîya zaf weş bî, zaf rindek bî. Ez guman kena nîyadoxê ma kî nika ê kî ma vajîme qandê ma de, sewatê ma de, ê kî xo rê keyf kenê çeyanê xo de. Îne yo? Weş nêbî. He? Weş nêbî? Nê. Bira, way, weş. Way, eke weş nêbî, ti şo xo rê oca vinde. Mi lax kerd, Allah çavê dey nêkero. Mi lax kerd, tabî to kî nêkero Soner. Heq razî bo. Nika ma mesajê kek Remzî bigîme. Çimanê ma ser, çimanê ma ser. Nika ez se vajî? Ayra tepya kî, ayra tepya kî tayê ma vajîme gurîyê xo ser, gruba xo ser tayê qal bike ma rê. Ma do qal bikerê gruba xo ser. Zaten gruba ma verê ney sera verîn jî, verê ney sera bîn jî. Par nê perarî jî. Par nê perarî jî ma fina vatbî. Ez wazenê en verî ez ekîbê xo tanıştırmış kera. Beno, beno, çima ser, çima ser. Gruba ma Siverek Belediyesi Sıra Gecesi ekibi. Mehmud abi pîrê ma o, kemancî Mehmud abi pîrê ma o. Kekê abi Nedîm abi, namê ci Nedîm o, ma vanê Kekê ci. Birayê pê. Leqemê de yo. He, leqemê ci. Birayê jumînî. He, birayê pê. He. Û ti Mehmet Emîn Urgun o, embazê ma o. Saz ceneno, heme çî ceneno. Heq tey bo ma vajîme, Allah tey bo. To jî vaja, ti jî Soner abi. Ez Remzî Güner. Ma zaf bîme memnun. Ma ey nas kerd. Ez Remzî Güner, Mustafa Yüksekkaya, Murat kardeşimiz, o jî hem misafir olarak amo. Kurmanc o ha, kewto mîyanê ma, îno? Nê, Zazakî qal ke. Ziwanê ma qal ke, Soner. Zazakî, Zazakî fark nêkeno. Nurettin abi zaten o jî bestekarê ma o, o jî bestecîyê ma o, bestekarê ma o. To jî vaja? Çîdem a. Çîdem Hanım a. Çîdem Hanım a. Nurettin, Abdullah Mavi Çiçek. Çiman de ma ser. Abdullah Mavi Çiçek. Abdullah Mavi Çiçek, Necati Mavi Çiçek, dezayê pê. Dezayê pê. Dezayê jumînî. Mehmet Siner, ritimciyê ma o. Çima ser. Da se vaja, ez 2014. 2014. TRT 6 ekîbê jî teşekkür kena. Ez nêzana ewro bol heyecanlî ya, ez nêzana. Ez bol heyecanlî ya ewro. Öncelikle ez vaja, ez Saya rêzê. Ez vaja Siverek Belediyesi Başkanı Sayın Ali Murat Bucakî rê bol bol selam şena tîya ra. Çima ser. Yeni yılda, Türk iş tayın vaja, yeni yılda ona mutluluklar diliyorum. Sevgi saygılarımızı sunuyorum. Ekip olarak sunuyorum. Ondan sonra tüm dünyaya. Tüm dünyaya. Tüm dünyaya armağan ediyorum ve nice, nice, nice yıllara diyorum. Biraz Zazaca, biraz Türkçe karıştırdım, kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum. Keko Remzî, musade esto jû ke ez bi xo vajî, şima ardimê mi kerê. Ma jû kilama, nê, açık, açık. Ma jû kilama Diyarbekir vajîme bi tirkî. Esasê xo ma vajîme kurmancî yo, kirdasî yo. Ez tirkî van, çimkî milet pêro ma vajîme na kilame tirkî şinasnene. Şima kî ebe koro ma vajîme pîya van. Tamam. Ma karamsarı bağlar. Kerem ke bira. Ma karamsar bağlar, o kız söyler gelin ağlar. Ma karamsar bağlar, o kız söyler. aklımdan çıkmıyor o tenhalarda gezdiğim. Hiç aklımdan çıkmıyor o tenhalarda gezdiğim. Lo derde, lo derde, lo destê min derde, evîne kuru derde, lo destê min derde, evîne kuru derde, lo destê min derde, lo derde, lo derde, lo destê min derde, evîne kuru derde, lo destê min derde, lo derde, lo derde, lo destê min derde, evîne sardı da bizi meğer kaderim böyle. Heq razî bo bira. Eyvallah, Şeko Remzî. Uca aseno lastiko sîya hînî yo. Ez vajî, sukijî, suverekijî ma vajîme tim nîya solo gird pay kenî. Nika solo gird nîyo, o sol, tarix o. Nika ju ame tîya. He. O solê xo ju teka xo tîya veradê. Tek îta. Teka xo tîya veradê. Şima senî serna fina hameyse, edo o çax vaca. O çax vaca. Ama teko bîn kî biyare. Teko bîn o çax ma do biyare. Tamam, o çax teko bîn biyare. Tamam, çima ser. Nika kamcî kilam? Nika kilama ke edo vaca, rehmetlî, Allah rehmet kero. Dengbêj Şikrî Îzol esto. Şikrî Îzol dengbêjê ma o. Tu meşîya edo vaca. Tamam. Parçayê ya. Tamam. Çima ser. Hadi, kerem ke. Bejna lep war be. Allah razî bo. Allah kemanîya vengê to, Allah kemanîya gruba şima medero. Allah Allah, Allah Allah, sonerê ma. Şeş Meyman programı olarak şima rê teşekkür kena, şima fina amey. Allah razî bo. Ma teşekkür. Ma vanê meşt zî tîya bê, 2014, 2014, ma pîya. Ma tîya derîme zan. Cayê ra nêsome, cayê ra nêsome. Ma tîya derîme. Nika ma amayme peynîya programî, hemî kî peynîya sera kane. Heya. Sera kane qedîye. Tamam bîya. Tamam bîya. Tamam bîya. Tamam bîya. Ma qedîye bao. Programê ma qedîno, waxtê programê ma honde ro. Saet ameya. Heya. Saet onca bi 40 deqa çi çax vêrde ra. Ha, hani, ayta ronê, ha, tamam, ayta ronê, nika ma onca mesajanê xo yo sera newê ruşneme. Hînî yo, sifte to vajî, ez vajî. Qe ferq nêkeno, qe ferq nêkeno. Tamam, to başle ker, nafak ez vajî, nafak to biqedîne. Kerem ke, kerem ke birayê, kerem. Zerrê xo mece wayê, ha? Nê, nê, heqa nêkeno birayê. Nîyadoxê ma yê delal, şima kî dî ebi çimanê xo ma, ebi weşên, ebi keyf, ebi aşq, ma îta şima rê programa de weş kerd hazir seba sera newê. Ma oncîya fina sera şima wa newê, sala hûn newê, ma vajîme pîroz keme, pîroz keme. Ez çar ziwane de ez wazen nay vajî, yeni yılınız kutlu olsun. Happy birthday, New Year. Sera şima wa newe xêrlî bo, xêr bo, firaz bo. Sala hûn û îşte no nêbî. Kerem ke, kerem ke, tamam. Allah razî bo. Mi xo kerd rezîl. Nê, nê, haşa, haşa, haşa. Gêra nêkerd, nîyadoxê ma yê delal, ma ameyme peynîya bernamê xo, sifte se vajîme, qomê Sukî rê. Vajîme ke sima têde wes û war be, sima têde wes û war be, heqa xo ma rê helal kerê, sifte sera Sukiju, sera newîye Sukiju xêrlî kerîme hemû dîna rê. Xêrlî vo, sera newîye xêrlî vo, sersala we pîroz be, yeni yılınız kutlu olsun. Se bikerîme pêro pîya, xatir biwazîme. Biwazîme. Hînî yo, nîyadoxan ra, ara tepîya kî ebe kilame derbaz bîme şîme. Hên kerîme. Heya, hên kerîme, kerîme. Endî kilam nêqedîyê. Ma ebe kilame, ebe muzîk ma vajîme, qapat kerîme. Tabî. Emşo henên o. Ma pêro pîya destê xo hejneme, vame xatir bi şima. Ebe ez kuçe xatir bi sima. Xatir bi sima.